Existe una enfermedad tan extraña que hace que la gente crea que está muerta. Se llama síndrome de Cotard. Quienes lo padecen están convencidos de que ya no tienen órganos o de que están en el infierno. Algunos incluso dejan de comer porque creen que ya no tienen cuerpo. Es un trastorno mental severo y, aunque es raro, ha sido documentado varias veces en hospitales del mundo. Imagina despertar y sentir que estás muerto aunque sigues respirando. Suena a película, pero es 100% real. ¿Te atreverías a investigar más sobre esto o prefieres no saber?